Saluton carai, bonan matenon. Accompagno min. Mi estas promenanta alla universitato. Do, odio, anta ol doni la parolon al nia rubrico, mi volas, smultai homo in chiu laboras citie. Bone. Mi volas memorigi al vi la opportunon kai chanson helpi alla Mantova ambulanzoi per la mon collecto canton por ili. Do, se vi ne memoras pri tio, mi esperantigis canton de Anna Luppi, kai iam printempas, kai citiu canto estis dedicita al citiu iniziato, char tutte strange ambulanzoi in Italio ne giuas publican subtenon finanze, kai do in Mantovo estas oni vere necessas helpon. Por tio Mantovo estas en Lombardio vicias ciui che la situazio estas vi vicias che in Lombardio la situazio estas tre malfacila, compare exemple con Nederlando, oni ne povas promeni sen masco kiel mi, oni povas iomete iri exter heimen, sed iu sense ne tro. Do, se vi volas helpi, mi tre gioius, kai kia maniere vi povas tion fari? Do, la plej simpla afero estas skribi retmesaĝon en Esperanto al ĉi tiu retadreso, kiun vi povas legi super mia kapo, kai memoru: ĉiu groŝo valoras, ne gravas grandan monsumon, gravas sentigi vian proximezon al niai geamicoi de Ita Music en Mantovo, kiui entusiasmas pri Esperanto fakte. Por ili estas nova mondo, kiu malfermigas, kai kiu scias eble Mantovo iĝos la nova centro de la renovigo de la Esperanto movado en Italio. Povas esti, ni vidos. Do, mi lasas nun la parolon alla rubrico, kai ni revenos poste, restu con mi. Jen de nove mi, kai mi volas offerti al vi la trian Zamenhofan mediton. Mi prenas elcerpajon el la gazeto Lingvo Internazia 1905 numero 12 pri la congresso. Do, mi estas je paĝo 229. Zamenhof estas parolanta pri la alproksimiĝo de la Bologna Kongreso, kiu poste estos konata kiel la unua universala kongreso. Fakte ĉi tiu esprimo universala kongreso estas posta. Do, gli diras multen aferoin,
kai mi volas montri al vi du el ili. Per kio normale oni preter attentas? Do, li diras, estas ancao utile se la gruppo arrangius musican exercigiadon, porque ciui esperantistoi, ciui partoprenos en la congresso, povu partopreni en la chora cantado, la corusa cantado, almenau de quelcae plei gravai himnoi esperantistai. Exemple, Espero de Adelskjöld, do nestas lave la versio kiun ni konas, estas antaŭa versio. La vojo de Des Hayes, pri kio mi devas konfesi, ne scias multe, aŭ kelkaj aliaj pli entuziasmigaj himnoj, kiujn la organizanta komitato de la kongreso eble volos elekti kaj dissendi al ĉiuj grupoj esperantistaj. Do, mi cantis en mia canto Yen, ene della Project Internadeo, kiel vi scias, char musico ciam gravas por imagi justan mondon. Do, tio estas resumo de ĉi tiu indico de Zamenhof. Do, li substrekis la gravetson de cun cantado por fortigi la identetson de la esperantistaro. Kai poste li daurigas dirante ion alian, sed, mi trancias parton, compreneble, sed, la plei grava cion ni ciui devas cun porti cun ni alla congresso, estas pazzo kai reciproca amo kai toleremezzo. Se ni desiras che nia congresso ne faru fiascon, ni devas antau cio aperi alla congresso ciui kiel fratoi. Entusiasme kai sindone ligitai per unu amata ideo, kiu devas esti por ni, almenau en la tagoe de la congresso, pli sancta ol ciui diversai personae ambizioi, calculoi, caprizoi, au opinioi. Do, mi pensas che Zamenhof ci tie diras, quiam estas cuna celo fare de gruppo, la gruppa identezzo gravas por attingi la celon, cae quelcfoie oni devas fari passion malantauen en sia propria ego, en sia propria mio, iu sense oferi sur la altaron della gruppa identezzo parton, ne cio, ne cion, parton de mia propria personezzo. Tio estas, lau mi, ege grava sugesto dum ci tiu tempo, la coronavirusa tempo. Nur se ni restas cune, ni successos construi
pli bonan mondon, pri cio niai nepoi povun in beni. Do, dankon pro via tento, kai kiel ciam, antauen, sen fine.